Kasi medyo makorda si kehanga sa berdiri dah. Kami menuju akan Tuhan menemukan Kepiri pun corlong bangkang hontar biru
हम thang xin perong ke hiti long long ke cho cho dun bi khong tung jeng jamu long ahi ti a ti bo ham ka ti tong kor pi han ri bo Alake, pulis alega se batirita, bijare bijare. ke dora ke si ka pen pa thong nam ji te nam nam me te dam ni han thang sing te rom ke dam rong arong jor pon bom bi kon la ting a hem hum ka kong lo kor pi han ri bong sing long Kembali tolong kita masih nak kelang lebih. ekor pi han ri bong sing long han thang sing te rong ke mi ri ya ja rong ne chele thang war dong Para sebelum tidak sampai. bohong lak thu ong si lo pong arun dong Apa lagi? bohong lak sang pong Heno pak chulon pen don pi thing pong pi thalang bong kor pi han ri bong sing long Kate kong sirku cilutong kun tong lahon thalang pong kobut kong rong jinjir hempen hong korpian ribong choja kate kong ke chidit lokang ong Lehan thang sing te rom ke pa chalai rom chu bim ra nang om than ri bong sing long Kerjaan saya bagi hang sih kita tu ke apa kita tu buat. I
hi tia long long ke cho jor kun di khong lung jeng jam long a hi tia long li bo ham ka di tong Agar sige besi satu han di bong sing long nan ke jora bi kon ke si ka pen pa khong nam di te nam te dam ai han thang sing te ron ke dam rong jor pon bong di kon la chu chak nan ni bong cung jeng jam Ekang sir ador langkeme Sambil maju akan Niliman thare sarangku Nili kewang mate nili mehang ke the gadim lake Dong muka grasinja klamberan sing tia rong pen Pardon Pardon dancing down My name is Ron Singh and I'm from Namatyadardo. Kardon Tigilang Zone. Aprang si Labang Surade Kipatelong Kangkrong Kansai. Aki hai lapen, aki hai pi. Lapen dak katitong doan pan sita menilihin pen kardong barirok kardong. Nilimen lagi thare bharat ingti lapen nilirong lake kadirong kardong. Good evening, Racing Club. Respected judges and to all friends here tonight. Myself, Lorenz Crow, from a very beautiful place called Tegalang Zone. Thank you. Greeting, Racing Club. Myself, Taring Tok B from Colony. Thank you.